Talso. And mag-ubak-ubak ulit po tayo. Wire. Okay. Ito lang po ang pag-ukis. Pagbalat. Mahirap-hirap din. Pero basic lang sa akin. Baka montal siya. So, mga kasamahan ko, makain ng pantol. Antol. Joke na ba, guys? Prutas man, may pantol. Prutas. Guys, mahirap guys ni. Tanso eh, guys. Tanso. Duaran wear, guys ni. Blue brown. Maganda. Wow. Guys, tanso ni. Wow. Ibebenta po natin to guys. Ibibenta. Nakaibibenta. Hello. La. Lakas ko. Wala lang tayo malakas. Yung iba bading. Haba nito guys. Parang cobra. Haba. Habang masumudan. Kataman dadalan kin. Ay, naku po. Nakatulala. Pinapako ko na para matanggal to.